بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, babay mama, pagangata sa kanu muhadara tanu atawa ka pangagi tanu sa kanu nia a gay. Na itaus tanu bun su bitiala tanu sia sa makapantag bun sia sa Ramadan a nia, sia sa kanu puasa, kagina sa maya magandan. Guna na di tanu pan kambitiala na aden kalinian ku sia, mayabit ku sa lekanu muna, ya maitu na nia ba sa ulan a Sha'ban a nia, na nambitiala tanu bun sa kanu unan antu i su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia den ba i pinakamadakel sa langun i kapebpuasa nin lun sa sunnat. Ka paidu bu i da nin kapuasai lun. Ya nin mana na timbang a naiped nin bun. Ugaid a entu bun ba i kadtalu nu manga ulama, mabagel a kadtalu na da nin bun man maiped. Ugaid a natiman nin, katiman nin pebpuasa su ulan-ulan nu Sha'ban antu sa upama na pebpuasan nin sa sunnat. Na entu ba i dait sa lekitanu a manga umat nin, na kaunutan tanu atawa ka kaingan tanu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa ya maitu na pakadakelen tanu i umengka magaga tanu i kapuasa tanu sa kanu nia ba ulan-ulan a Sha'ban ba nia. Mana su apia sia pan bun sa gay na Isnin, endu gay na Khamis, endu sia sa kanu al-ayyamul bid, al-ayyamul bid, mana su nia ba telu timan a nia, samaya nia saguna i katapusan nin. Ika-13, ika-14, endu ika-15. Endu ped pan a gay. Na kagina ka maitu na entu ba. Na sia ba sa ulan-ulan a Sha'ban a nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na aden sia ba upama na nalayaman, labi-labi den sia ba sa kanu nisfu Sha'ban tig nilan. Sia sa kanu ika-15 kanu Sha'ban, kagina su ped a manga taw na napapagkasaya nilan a benal. Aden antu pagkandulian, aden antu aden pan ped a manga galebek na ugaid a ya pedtuntayan sia, na langu-langun na nangalabit sia ba a manga galebekan a maya aden antu a kapedsambayang, udi na aden antu a endaw pan san a manga kapanadem sa Allahu Ta'ala, sia ba special i kinasabut lun sa nisf Sha'ban ba nia, ika-15 sa Sha'ban ba nia dala. Dala ka langun antu ba na manga lubay tanan a manga hadith. Su ped lun na inidtebu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tabia, na aden satiman a hadith nalabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya antu hadith antu, na tig nin, عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لخلقه إلا لمشرك أو مشاحن. رواه ابن ماجه وحسنه الألباني. Nia ba hadith ba nia, nia ba, ya katimbang a maana nia, na pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuni su Allahu Ta'ala na pagilayn nin su manga taw, manga ulipen nin, sa sia nin ba entu pedtabun sa kanu nisf Sha'ban, ika-15 kanu Sha'ban sia kanu magabi nin. Na pagampunen nu Allahu Ta'ala su pinamawi nin, su manga ulipen nin, ya bu tabia di nin pagampunen kanu nia ba a gay su ika-15 sa kanu magabi nu Sha'ban, na ya bu di kaampun na su taw a pedsakutu sa Allahu Ta'ala endu su taw aden nakadalem kanu pusung nin i dengki nin atawa ka ya nin katimbang na aden pakadsakiten nin sa ginawa nin kanu magidsan i pagali nin, endu dikena nin pagali, ya importante a Muslim, na entu ba di ba entu kaampun, di pakakuyug sa kanu kaampun, pagampunen nu Allahu Ta'ala kanu entu ba a magabi. Antu ba, ngin antu, su mushrik, na ya nin mana su pedsakutu sa Allahu Ta'ala, endu su taw antu a aden ipagukag nin. Aden pakadsakiten nin sa ginawa nin, labi den amengka di silan pembitiala. Entu ba i katiman di pembitiala. Udi na aden san sa pusung nin sakit a ginawa nin sa kaped nin. Na di ba entu kaampun. Na nia ba i satiman a nia hadis, pinakapia nu ped kanu manga ulama, su manga ped a manga ulama na dikena nia mungged upama pinakalubay nia bun. Ugaid a ya importante nia nin katimbelan, na ped bun i nia sa kanu hadis, upama na nakatutulu sa kapianan, nia ba ulan na Sa'ban ba nia sia sa kanu nisf i pembitialan tanu, sia kanu ka-15 lun. Na ugaid a su langun nu penggalebeken nu antu amaika aden kun kapegkanduli, aden manga simba, aden pan manga nabitiala pan i Lailatul Qadr i manga kapegkasabut ian, endu pan san a manga embang-embang a kapet a penggulan sia ba sa ika-15 ba nia sa kanu magabi kanu Sa'ban, na da ba entu ka langun-langun na mimbitiala na udi kena hadis fake, udi na malubay, di kapakay na pedtindegan. Na kagina ka maitu antu ba i date, na di pangumbalen, di mangumbal i taw sa manga ukit-ukit nin, upama na makaliu pan sa kanu bitikan nu agama Islam, ugaid antu ba i kapet tanu, na aden mimbitiala, aden kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagilayn nu Allahu Ta'ala sa kanu magabi nu nisf, ika-15 sa kanu Sa'ban antu, su manga pinamaluy nin sa kanu entu ba a magabi, na pagampunan nin su silan, su pinamaluy nin, ya tabia di kaampun na su taw a mushrik, pedsakutu, endu su taw antu a upama na aden pakandipungeten nin. Na ya liu lu, na nia ba ulan-ulan, na entu ba, pinakadakel nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kapuasa lun ka maitu ba sa bitiala tanu antu a timbang a naibped nin. Sa ya nin manga sabap na entu ba, na kagina ka maitu antu ba i kapet tanu, na su nia ba ulan-ulan, maitu ba sa hadis antu a paganay, kapakay bun intu a pagilayn nu Allahu Ta'ala su manga ulipen nin, i nalabit tanu antu. Na ikadua, na dait a unutan tanu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kinapakadakel nin kanu kinampuasa nin, ugaid a kanu nia ba ulan, ugaid a sunat bu a, tanudan tanu, dikena wajib. Su di pebpuasa na di bun makandusa. Na ya pan ped, nia ba ulan-ulan, kuyug bun kanu kapianan nin, ustu intu a nalabit sia kanu hadis, na su nia ba ulan-ulan na kapebpulu, ipaginteliga su galebek nu manga ulipen sa kanu dalem u entu ba nakasalagun lu sa pulu lu sa Allahu Ta'ala. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saki na entu ba i kapegkalini ku antu sa kapuasan ku, na kalinian ku i matabu nin su kapebpulu antu sa galebek, kapaginteliga kanu manga galebek antu a mapia, na dalem a pebpuasa ku. Entu ba i kuan antu. Serta, na ya pan ped a makauma nun. Ikatelu, ka ya antu paganay kapakadakel kanu kapuasa lun. Ikadua, na su nia ba na kapaginteliga sa kanu manga galebek, ha? Su manga record. Sa kanu entu ba dalem u entu ba upama na salagun. Na ya ikatelu, nalabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu nalabit u manga ulama, na madakel kanu taw i kalipatanan nin i nia ba kapianan na ulan-ulan. Na su manga ulama na linabit ian i sia sa kanggalebek sa mapia, sia sa kanu ngin i nia a di gaid a nia kangatawan, di gaid a nia manga mapia. Na minuna i kapia nin kagina mawatan sa kariya, mawatan sa kariya. Serta na kauyag su galebekan antu a mapia a pebpatay, kalikudan nu manga taw, na tembu antu mapia gaid. Na serta pan, na kagina amaingka su taw ka penggalebek sa galebek a inisugu na agama Islam na inunta na nakaguntudu bun, na da gaid penggalebek un, na pakauma ba entu sa kapia nu galebek antu kagina pakadsabar ka sa tidtu kagina nia katatapan sa galebekan ba nia, amaingka paidu i penggalebek un, na makapuk, na endu maugat sa kanu ginawa, na tembu pan ka, ya nin mana pakadtigel ka, na tanda entu sa ya nin mana tidtu-tidtu upama na pedsabar ka. Na entu ba i bitiala bu sia. Ya nin mana, malinganan tanu, Sa'ban a nia, na da i nia upama na mambitiala sa nakabida su nisf nin. Ya nin mana su ka-15 nin, sa may aden san pegkandulian, aden san may pedsambayangan sa tahajud, aden pan san may manga programa a nggalebeken ka mapia gaid, ya tabia. Na entu ba hadis antu satiman antu a nalabit tanu a aden bun napakabagel lun kanu upama na manga ulama sa ya nin pidtalu, na pidtalu ku Nabi Muhammad, pagilayn nu Allahu Ta'ala su manga ulipen nin kanu dalem u entu ba magabi, ika-15 antu sa kanu Sa'ban, ka pagampunen nin silan, ya bu tabia di nin pagampunen su taw antu a pedsakutu, endu aden i pegkuntra nin. Na entu ba, liu santu, mana su nangalayaman a madakel pan a benal a kuan na telenan. Telenan. Kagina dikena upama na mabagel su manga hadis a nangalabit lun ka su ped a inidtebu sa kanu Nabi Muhammad, su ped a manga ubay sa tidtu. Upama ka aden kakineg tanu aden pembitiala lun, na kagina nia ba i kanggula na aden bun kanu manga ulama menem sa kabisike nian lun, na waya sa kabitiala intu. Ya ku nin ipebpeg salkanu na su upama na laki a upama na research, nambahs, endu su laki a nabatia sia sa kanu upama na pangitaban atawa ka nia ba nauma nu upama na laki a nabatia. Kagina ka maitu na sia tanu embpulung sa nia bitiala tanu nia. Ya tanu nia tidtu a tumileng a pembitialan na sia sa ulan-ulan a Ramadan, ugaid a sakabias. Ka manga ya nin tidtu a bitiala na su manga ped kanu manga galebekan a dait kanu taw a Muslim i pamikalan nin a benal i kanggalebek nin kanu nia ba manga galebekan, nia ba malabit tanu ba nia, sia sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Kagina balapantag a benal i matantu tanu pipia. Entain den ka langun nu galebek a mapia, pinakapia nu agama Islam, na maitu ba sa kanu bitiala tanu kanu nantu a nakapila ka muhadara na dait a pamakutan nu taw, ugaid a palabiten tanu pebpayuman sia, i endu tanu matantu, ka endu tanu upama nu kapedtiakap na matantu tanu pipia i ngin ba nan i pedtiakapan tanu, ngin namba nan i manga galebekan a tidtu a pukusen tanu atawa ka pakasian tanu, sa dikena tanu di pakasian su ped, ugaid a nia ba malabit tanu ba nia na nia ba i tidtu nia tiakapan tanu sa, insha Allahu Ta'ala, kauma na ulan-ulan a Ramadan nia manga labi 10 gay na samun saguna. Pangeni-ngeni tanu sa Allahu Ta'ala i upama na ipasampay nin salkitanu. Na aden sia 10 timan. 10 timan a manga klasi na galebek a tiakapan nu taw a benal, pakasian nin sa ginawa sa kanu timpu nu upama na timpu na Ramadan. Ikaisa. Kakatawan tanu bun i nia ugaid a kagina nia ba pembalinganan tanu, kagina upama nu kapedtanda, na pedtandan tanu sa mapia. Ikaisa. Liu kanu kapedsambayang sa lima waktu ka mapia gani nan. Ikaisa, na kapuasa. Su kapuasa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Itagu nengka sa ginawa i lipadu i ka ba nia ba sa ya nin mana na puasa ka sa mapia. Sa su kapuasa nengka antu sa mapia, na mana su napangagian nengka. Su manga rukun nin, katademan nu sa mana ya rukun a kapebpuasa, di matalima u dikena entu ba na niyat sa kanu magabi, magidsan bun i lu sa sungu na gay, atawa ka lu sa lu ka gay, atawa ka lu pan sa kapedsaul nengka antu, na ngguniyat ka lu ba sa da pembatian santu ka su ipembetad bu sia sa pusung. Na entu ba, ya nin mana na pakasian nu taw a Muslim, babay mama, su kapebpuasa. Temig ka sa tidtu, na endu pianin i ginawa nin, endu pakamisen nin sa kanu ginawa nin, ka masela ba nia endu kena entu, kagina sabap sa kanu pahala. Sabap kanu pahala, kagina sa tanan, nia bun ba tidtu-tidtu sa kinauman na Ramadan a nia, naumbal a bisita, upama ka bisita, upama pelipaduan tanu sa pedsakaw-sakawan tanu na kapuasa lun. Na kapuasa lun, na entu ba kagina ingarap sa kanu pahala. Ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kapuasa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Entain i taw a pibpuasa nin su ulan-ulan nu Ramadan, babay mama, sa kinapuasa nin antu na inugut sa Allahu Ta'ala, sa ikhlas a inugut sa Allahu Ta'ala. Wahtisaban, endu pagingarap nin sa pahala a ipangenggay nu Allahu Ta'ala salkanin, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, na maampun su kabaradusan nin antu a nauna. Langun nu kabaradusan nin a nauna, maampun, ikangu ku bentu. Na kagina ka maitu na entu ba i pagingatan na su langun nu mamakabatal, langun nu mamakabinasa kanu puasa. Ya nin katimbelan na puasa sa mapia sekanin. Sa lu den ba, su langun nu nangapangagian ka ukit a upama na manga niyat, langun nu nakua tanu. Na entu ba i paganay antu kapuasa. Na nia na madakel benal i dalil sia, pinamalabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kapianan nin. Na di tanu pamalabitan i kuana. Ikadua a galebek sa nia ba ika-10 nia. Na al-qiyam. Kagqiyam. Ya pedtalun a kagqiyam na kadtarawih sa kanu dalem u magabi nu ulan-ulan nu Ramadan antu atawa ka kadtahajjud. Kadtahajjud. Na di ka ba nia ba temalipenda. Tig a basa Arab a ihtimam ka sa tidtu, pakasaya ka sa ginawa nengka i nia ba kapedtahajud a nia, endu kapedtarawih. Di tanu sa maya pelabiten i lima waktu kagina da den pembitialan san ka di masulut a taw a Muslim i di upama na edsambayang sa lima waktu. Sa magidsan i dikena Ramadan, na labi nu umengka Ramadan, na di tanu pelabiten i entu. Ya nin mana, na ngin antu ka qiyam, kagina aden matun ka taw a sia bu nakapuasa na mana da bun gaid salkanin su kapedtarawih, ha? Endu maitu bun i upama na kapedtahajud, aden antu a manga sabap nin, mapuku. Ha, mapuku. Atawa ka di bun, di ta katawan, di pakatagu sa ginawa nin, di pakasaya ka sa ginawa nengka enduken, kagina entu ba i pagapasen antu na pahala. Sa entu ba mambu i pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kapegqiyam a nia, sa paganay sia sa kapedtarawih, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Entain i taw a migqiyam sa kanu ulan nu Ramadan, ya pedtalun antu a migqiyam na midtarawih atawa ka midtahajud. Sa inugut nin sa Allahu Ta'ala, endu pari upama na ikhlas sa Allahu Ta'ala, sa ya nin mana inugut nin, dikena endaw sabap, sabap i kinakuan, aden antu me nasendel a taw, na tagaperabu sa kinabakat, na nakunut sa kinadtarawih, di, ka inugut sa Allahu Ta'ala, endu pagingarap sa pahala, na maampun su nangguna antu manga kabaladusan antu ba a taw. Madakel pan a benal i manga dalil a linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di nin itagak i nia ba. Di nin itagak i kaqiyam. Upama ka di pakaqiyam sa endaw san sa kanu kabagel nu kinauma nu ulan nu Ramadan, atawa ka su kinabaganay tarawih, na da nin man, nakapila gaid na da nin buati su manga sahabat nin kagina ipagagilek nin sa upama na mumbal a paradu. Ugaid na lu sekanin sa walay. Ugaid su ulian nu entu na upama na tinatap nin den. Na sia, ya pagingatan sia sa kapedtarawih a nia, endu kapegqiyam, dait ba nia ba sabutan nu taw. Na apia endaw ka nakadtarawih a masgit, magidsan bun i 8 ka rakaat i pedtarawihan a masgit antu, babay mama, udi na me subla sa 8. Kagina langun a nia, apia endaw sia kapakay bun. Aden antu me 20, a pegwitir a 23. Entu sa 8 antu, su 8 na iambung su witir antu 3, bali 11. Na pupus ka sa endaw ka peliu, ya tabia na ulian a kapasad. Enduken antu ka ipegkumetu. Mapia bun, dikena bun problema atawa ka muskila tig a basa Arab i midtarawih ka sa pat timan, ya nin mana pat katindeg bu, nem katindeg, ugaid na ya pagapasen antu sa pebpupusen sa di ta lemiu, ya tabia mapupus, ya nin mana madtagapeda su kaliu sa kanu imam, na endu ta makua su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig nin, "Man qama ma'a imamihi hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila." Entain i taw a migqiyam, ya nin mana midtarawih, udi na midtahajud, na sakali sekanin minawa sa kanu kinadtarawih nin antu, udi na kinadtahajud nin antu, na napasad su kinadtarawih antu, ya nin mana nakaedsang lu kanu imam, kagina imam mana sakali pagaway na amengka mapasad i tarawih antu udi na tahajud antu. Na entu ba i taw, amengka maitu ba i kinaqiyam nin, maitu ba i kinaqiyam u taw antu sa, ya nin mana da liu, ka inangatan nin su inimasad nin, na entu ba i makasulat, makarecord sa migqiyam sa kumplitu. Migqiyam sa kumplitu. Ya nin mana na kagina di ka pagalang-alang, kagina ka pedtarawih ka bun, pedtahajud ka bun, na endu ka pagalang-alang nengka pan. Ka endu ka pakalista lu sa kanu migqiyam antu sa nakakumplitu. Na amengka di nengka pagimasadan, na migqiyam ka bun, ugaid na di mambitiala i masugat ka na nia kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa makamung ka sa nakaqiyam ka sa kanu entu ba a magabi. Kagina sabap sa da nengka imasada. Ya tabia na amengka aden sabap a tidtu-tidtu, upama na masla. Ugaid kagina nia ba i katatapan sa manga taw ba nia aden antu a pegqiyam sa angan-angan na tabia bu, tabia bu. Su Allahu Ta'ala ba i mataw sa kanu pakay kanu pusung nilan. Amengka entu ba uman gaid na peliu, na sia bun, sia kapalitaya sa kapok bun. Kapok bun i entu ba. Kagina upama ka dikena kapok, na enduken antu ka uman gaid peliu den. Inunta na da bun peliuan nin ka aden antu kapedsabung sa upama na layab, pembinabasal. Na ya nin tinemu i, apia bun manga sakaoras pan i kauget a kapedtarawih antu, da Muskil santu, da problema santu. Kasimba sa Allahu Ta'ala. Pamakutan ka mayagan bu i Ramadan anan. Mayagan bu, di bun 20, 30 gay, sawen atawa ka 29. Na tigli ka, na entu ba. Kagina ka maitu, ngin antu i ikadua antu, kaqiyam. Ya nin maana na kadtarawih, endu kadtahajjud, sa pipianan, sa eta, na pupusen su kadtarawih antu sa apia endaw ka nakaamung, na isaladsan ka i masad nengka atawa ka liu nengka sa lu ka makaladsan ka kanu imam, ka endu ka makalista sa nakaqiyam ka sa kanu entu ba a magabi sa qiyam a kumplitu. Na dikena tanu ya pedtaun i da pahala antu ini, pegkuwa antu sa sabad atawa ka ped, ugaid na di masugat a hadis a nia sa ya nin maana kumplitu su kinaqiyam nin. Na ikatelu, galebekan a pakasela nu taw atawa ka tantuanan nu taw sa kanu nia ba ulan nu Ramadan a nia. Babay mama, pamilia dikena pamilia, na as-sadaqah, kapanadeka, kapamelimu. Sa ngin-ngin a sadeka sia, ya nin kapayagan na tamuk, kulta. Na nia ba, na di kuana taw tindegan, ya nan taw tinda manggi kulta. Apas ka apia pidu bu. Ya tabia, na amaingka su di a benal pakasulut. Na ugaid na, inikuyug ian sa sadeka, tig u manga ulama i sadeka sa dikena kulta ka tabang. Makatabang ka sa kaped nengka. Upama ka aden antu aden papembuka. Na aden sisi telu a manga galebekan a makatabang ka sa galebekan. Sa kapembuka antu anan su kapanalagad kanu manga taw. Udi na endaw den san a galebekan pan na dikena lu ka pantag sa katabangan nengka i kaped nengka. Sa makatabang ka su lawas nengka. Udi na pamikilan nengka. Na langun-langun antu ba na naumba ba intu sadeka. Sadeka ba intu na pamakutan nu taw sia sa kanu ulan nu Ramadan. Dikena sa di nin nggalebeken sa kanu timpu nu dikena ulan nu Ramadan, ugaid na nia ba, na kagina sabap sa kapia, kadtakep-takep kanu mapia a galebekan sia ba, na tembuan tu, na ngin antu, ikatelu na kapanadeka. Na ngin-ngin i tanda nin, dalil nin sa kapanadeka nia na upama na tidtu-tidtu mapia a galebek sa labi sia ba sa ulan nu Ramadan a nia. Na ya kaaden nu Nabi tanu, ya kaaden nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sekanin den i pinakamalimu kanu manga taw. Na amaingka sia ba sa timpu na Ramadan a nia, na nasegan i kalimu nin. Nasegan i kalimu nin. Tidtu-tidtu. Malimu benal sekanin. Na ya pan ped na pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i tig nin afdalus sadaqati sadaqatun fi Ramadan. Ya den minuna i kapia nin a kapanadeka, na kapanadeka sia ba sa ulan nu Ramadan a nia. Na ilay nu den kagina ka maitu na apasen nu taw a benal i makadsadeka sekanin. Na nia ba kapanadeka ba nia na aden a sakup nin. Upama na manga sapak nin, ikaisa a nakuyug sa sadeka bun, na kapakan sa pegken. Kapakan sa pegken. Na da kakalimiti sa kapakan sa pegken a nia. Apia ngin i kapaidu nin, ya sia sa manga Arab a nia, ya nin galebek. Na endaw i mailutu nilan, na ipapabet ilan sia sa kanu mapapet silan, menggay silan sa kanu manga pagubay nilan. Sa maitu ba i galebek nilan. Upama ka san sa lekitanu, ka maka-donut su taw, embulibid, ha? Udi na kumukunsi, udi na belil, udi na patulakan, endaw san a manga pegken a Bangsamoro. Na ngin-ngin i makagedsa ka sa kuwa ka sa pahala sa upama ya ka da ka, entu i, na naumbal nengka antu upama na donut, na mailimoti, na tig nengka inggay ku pan i saute nia. Ha. Apia endaw, inggay ku pan. Na udi na minilutu ka sa seda endaw san, na langun-langun antu ba na makaludep sa sadeka. Na entain i pedsadekan? Ya pedsadekan na entain i taw a Muslim. Ngintu, miskinan bu atawa ka aden antu tabayan ka bun sa katamanan. Na langun antu ba kapakay bun. Ngin a kapia nu upama na miskinan. Ugaid na amaingka di nengka katun ka ya masiken sa ka tagapedan nengka bun, na nakuyug bun ba intu. Apia nengka tagapeda bun. Apia pan ya nin kani anan tu, mau mapia-pia pan sa leka i katamanan nin, kapakay bun a pakanen nengka. Enggan nengka sa upama na sadeka. Enggan nengka sa upama na pegken a nailutu nengka. Entu den ba i dait geda upama su nailutu nengka. Upama na midsindul ka atawa ka tig iyan a mibangat, enduken, ngin i dalil nin? Ya sa apia ya nin maana, apia su dikena bun tabayan nengka sa katamanan. Na kapakay bun a kuana ka basta Muslim pan, mu'min pan. Ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma mu'minin at'ama mu'minan ala ju'in at'amahu Allahu min thimaril jannah. Wa man saqa mu'minan ala dhama, saqahu Allahu ala rahiqil makhtum." Maktum. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apia entain tig nin i taw a mu'min, Muslim a pakanen nin su taw a mu'min, Muslim muna ka ped nin. Na da nin edtaluan sia maya miskinan, atawa ka dikena miskinan. Sa kanu kapegkagutem nin, endu pinainem nin sa kanu kapegkainem nin, na entu ba a taw na pakanen nu Allahu Ta'ala lu sa kanu unga nu kayu lu sa surga. Ya nin katimbalan i hadis a nia, na mapia benal. Pembalasan kanu Allahu Ta'ala. Na ngin i kalangan nengka sia sa timpu na Ramadan? Na tembu antu ya nin maana na kapamakot sa apas ka i makakua ka sa upama na pahala. Sa lu ba sa sadaka antu, na mapia gintu upama na kuletan nu taw, na upama ka da kuletan nin na kapanabang nin sa pamikiran nin, galebek nin, na nakuyug lun su upama na pegken, kanggay sa pegken. Na apia ngin pan na entu a basi makasubla bun i upama kilutu nengka sa pegken. Na ya sia makakuyug bun lun, kuyug bun sa kapanadaka ba antu i, ngin a kuyug sa kapanadaka antu, upama su kuleta, su galebek u taw na maya nalabit tanu i pegken. Na ikadua, na kapabuka sa kanu pebpuasa, taftiru saimin, pabukan su pebpuasa. Na ped bun ba i nia ba galebek a apasen nu taw benal i makapabuka. Panun antu, pagali nengka, upama aden antu kuana, apas kena antu makapabuka nengka lu sa leka, udi na aden antu tig nengka ipapembuka ku ini, endaw den san, ngin i pagapasan antu, pahala kagina tu a pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakataw, dua kataw, atawa ka apia sakataw upama antu i magaga nengka, ya importante na di ka ma-zero, di semagad su Ramadan sa da nengka manggalebek i kapabuka nia. Aden pan antu na minenggay ka sa kuleta ka tig nengka ipapembuka ku ini, upama bu, upama bu. Na ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "Man fattara saiman," entain i taw a napabuka sa isa a mibpuasa, babay mama i pinabuka nengka antu, upama pebpuasa babay udi na su mama, na kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi syai. Na mana bun aden pahala antu ba kinapabuka nengka ba antu, a liu pan sa kanu pahala nu kakapebpuasa, na aden pun pahala nengka a mana pagidsan na pahala antu i pinabuka nengka antu. Ya matimbang aden man satiman a pahala a nakua nengka sabap kanu kinapabuka nengka antu. Na maitu ba takep-takepen nu Allahu Ta'ala pento a pahala. Na tembu antu, ya nin maana, pagapasen a benal. Na amengka su lamba-lamba, na labi den intu a pamakutan nin i makapaiftar sekanin. Ya nin maana, na ikatelu antu na midsapak sa dua, sa entu i kapanadaka antu, entu ba kuleta, kapanadaka ba nia embalinganan tanu. Apia paidu bu na makapanadaka su taw. Di ka makapanadaka sa upama na aden antu a maya 30, udi na 10. Apia pan ya nin kani maya 5 pilak bu, sadaka bun intu. Ya importante na ikhlas san sa kanu kapengganat, isan sa pusu nengka nan. Sadaka bun intu, takep-takepen nu Allahu Ta'ala sa kanu taw intu. Na ugaid a u magaga na mayu pakadakel mun. Na entu ba, na ya pakakuyug sa kanu sadaka antu su tamuk na su galebek u taw, pamikiran nu taw, endu su tabang nin sa makatabang i lawas nin, na makauma lun su kapakan sa pegken, endu kapabuka sa kanu manga pamempuasa. Na ya nin maana entu ba i ikatelu antu, ngin i paganay antu kapuasa, ha? Ikadua na kaqiyam, ha? Nia ba i tidtu nia tiyakapan nu taw benal. Ikatelu na kapanadaka, na nakuyug lun su dua timan i kapanadaka antu, mana su kapakan sa pegken, endu kapabuka. Ikapat na qiraatul Qur'an, kabatia sa Qur'an. Manga pagali ku manga Bangsamoro a babay mama. Qur'an ba nia, na dikena ya nin maana nia bu kabatia lun na ulan-ulan na Ramadan. Ugaid a sia ba sa ulan-ulan na Ramadan a nia, na su agama tanu agama Islam, na entu ba i inisugu nin sa lekitanu kapakadakel sa kanu kabatia sa kanu Qur'an. Maitu ba i tabiat nin, maitu ba i kasugu nu agama tanu agama Islam. Na enduken? Paganay lun na nia ba ulan-ulan na Ramadan a nia na bedtuan sa syahrul Qur'an. Ulan-ulan ba nia ba a ulan-ulan na Qur'an. Sarta sia lun ba natabu i kinatulun sa nia ba ulan-ulan. Na maya ba i pinggalebek u manga nanguna sa lekitanu manga Muslim antu ba i sunggingan tanu, ipeliu lun su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na su Nabi Muhammad a nabi tanu, na ya nu nikalang, na timbang a uman gay na pebpangagay silan sa kani Jibril, su malaikat antu na pembaba si Jibril ka pelu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka pebpangagay silan sa kapembatia sa Qur'an. Ikangun, malaikat. Na su manga sahabat, na aden sa kanilan i pakatamat sa uman 3 gay, na makaisa. Makaisa nin matamat. Mana si Uthman bin Affan radhiyallahu anh, si Uthman besen na dikena ka uman gay, na pakatamat sekanin sa makaisa. Uman sagay na matamat nin i Qur'an namba 30 ka juz anan. Na su ped sa kanilan na aden antu telu gay. Telu gay na matamat nin. Ya nin mana, su pitu gay sa maitu timbang makadua makatamat. Na makapila nin katamat sa dalem a ulan a Ramadan antu. Na su ped kanilan na makapitu. Makapitu silan makatamat. Su ped kanilan na maka-10 nilan matamat. Su Imam Shafi'i, na ya kadakel a kapegkatamat nin sa Qur'an, sa ya nin mana kakumplitu nin i kabatia nin na 60, maka-60 nin kabatia, sittuna khatma. Ya ipeliu lu na su kapegkatamat nin sa kanu kapedsambayang. Ka entu kapembatia nin muna sa dikena pakaludep u su sambayang i kangud, maka-60 nin katamat. Tidtu i kadakel a kapegkatamat nin. Panun antu, pembatian den. Sa endaw i magaga nengka, pebpia na endaw i magaga nengka, upama na natawan nengka kabatia. Na pedtamatan, pengganat sa Fatiha taman sa Qul a'udzu birabbin nas. Na upama ka tiyakapan nu tu i nia ba, na apia di bun makatamat ka na entu mayumbat i kabatia nin na katiman nin. Ugaid a makatamat ka man. Na panun antu upama di ta katawan i maana nin? Sa kabitialan i maana nin antu. Ka basta pembatian. Pembatian. Na panun su di, upama na makagaga matia, na maganad. Maganad sa kabatia. Na ka ya menem tinemu. Na upama ka su di muna benal kasuat i kapaganad nin, ka aden antu di na benal pakasalit. Na aden antu di makabatia, maitu ba sa bitiala tanu antu. Na apia ya nin bunggulan, ya menem tinemu i pakalipesen i kapamakikineg nin sa Qur'an. Na ya menem tinemu. Ugaid a entu ba, pagapasen a taw man a Muslim i makabatia sa Qur'an. Ya nin ba tanudan tanu, mapasang a Muslim i di makabatia sa Qur'an. Mapasang a manggula i makin sa kanu, insu, nalabit ku bun sia, entayn a nakakineg lun, i aden edsan, mabatia ka kanu Fatiha, na ya nin pidtalu na tig nin ngin i Fatiha, batian su malendu, su mababa? Na tig u pagidsa, apia endaw lun sa malendu mababa, apia endaw lun san, tig nin, di ku man tig nin katawan i Fatiha. Di nin katawan kanu Fatiha. Na katawan ta i Fatiha, nia ba Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nia ba batian a pedtanang sa uman pedsambayang i taw. Ulian antu pedsakeban. Na kagina ka maitu, na pakasela a taw sa ginawa i nia ba katamat nin sa Qur'an. Su magaga na makapila nin matamat i Qur'an ba nia sa taman muna su kapembatia antu, na su pakagaga pebpaham sa kanu maana nin, na liu pan sa kanu kapebpipia sa kanu kapembatia antu sa, ya nin mana, paguntulen sa mapia, na pebpahamen su maana nin, tadabbur, tig a basa Arab, pebpahamen sa mapia. Kagina entu ba i inisugu sa taw. Na ya sia pagingatan, na di matia i taw sa subla i kalangkas nin, aden antu di katuludu. Ka aden antu ya nin pagagaun, na endu madakel benal i katamat nin, na saka da menem intugunan nin, amaingka di den kanguntul. Kagina Qur'an a nia, na apia ngin i klase na kabatia nengka lun, malangkas sa mayumbat endaw san na di matagak i kukuman anan, tajwid anan. Na amaingka pembatian ka sa mana den, pendadab, na di kangatagak su manga tajwid nin, na maya makadusa ka pan. Ya ta ipeliu, na su amaingka su di mataw, na matia den mun sa endaw i nangasasangan a kalangkas nin, na apia di nin bun kuntul, na sakabitiala intu ka di entu ba i kagaga nin. Ugaid aden ba nia mataw matia, na pedtagaken nin langun a manga kukuman sa ka ya importante pagapas sa pegkuya, na di bun entu mapia. Na kagina ka maitu na entu ba katamat sa Qur'an. Katamat sa Qur'an. Na su ped a manga sahabat, manga taw a nangauna, na mauma su Ramadan na da pan batian nilan a ped a kitab, pedtalingkudan nilan langun a kitab ka ya nin pan pedsangulen na su kapembatia sa kanu Qur'an. Na katawan tanu i pahala sa kapembatia sa Qur'an a nia, uman i isa satiman san a harap, na liu kalipat, linabit u Nabi Muhammad i 10 upama na mapia, satiman a harap. Na satiman a harap upama, na upama maya Qul huwallahu ahad. Qul antu na dua timan a harap intu ka kaf endu lam antu. Atawa entu tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su alif lam mim, na di ku tig nin daun nian i satiman a harap, ka telu timan. Alif lam mim, lam na sakaharap. Mim na kuana sakaharap. Alif, su alif antu sakaharap. Su lam antu na sakaharap. Su mim antu sakaharap. Na ya nin mana alif lam mim na telu ka harap. Na ngin i kalangan nengka lun su makabatia sa kanu ulan nu Ramadan sakuyug? Na ngin i kalangan nengka lun makatamat? Na tembu antu, pagapasen u taw a benal i upama na kabatia nin sa kanu Qur'an. Na ikalima, ngin i malinganan, ngin i nauna antu kapuasa, ikatelu na kaqiyam, katarawih atawa katahajud, ikapat na kapanadaka, na kapanadaka nia aden a sakup nin na makamana-mana belansi kapakan sa pegken, kapabuka, ikapat a kabatia sa Qur'an, ikalima, maitu bun nia ba, Pamakutan a taw muna sia ba sa ulan na Ramadan ba endu di nin pasagadan sa di nin manggalebek. Di ta katawan madakel ba nia ba antu a di pakasabut lun. Atawa ka kasabutan i uway pakatalipendan nin. Na tig nin a al-julusu fil masjidi hatta tatlu'a ash-shams. Su taw a pedsambayang lu sa masgit antu sa subuh, na di lemiu sekanin endaw i kapasad edsambayang sa subuh, ka magagaya na munu sa kanu pinagagayanan nin antu sa ya nin enggulan na temadem su Allahu Ta'ala, manasbih, ha? Upama na magazkar, ha? Matia sa Qur'an, sakali lemiu na makasebang su senang sa makapapulu sa upama mana tadaan a dilek. Ya nin ped kasabut lun i nia na tig nin, upama su kalindar, na upama ka nakabetad u i kasebang a senang, maya betang ka sa lekitanu ya kapedsebang a senang na maya alas 6, upama bu. Na lu ba, na abung i kasanggil ka sa 15 ka minutos sa ulian a kasebang nin ba antu. Na edsambayang ka sa dua ka rakaat a sunat. Na entu pan a liu ka. Ngin i kapantag nin entu ba? Kapagagayan ba antu sa masgit antu sa di ka peliu. Ka sakali ka peliu, na makasebang i senang. Na ulian na kasebang a senang antu sa manga malipusu 15 ka minutos, atawa ka 20, 30. Na edsunat ka sa dua ka rakaat. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia su dalil nin a. Tig u Nabi Muhammad, ya kaaden u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paganay lun, na amengka edsambayang sa subuh, na di sekanin lemiu, ha? Ka magagaya lu sa kanu pedsambayangan nin taman sa makasebang su senang. Na ikaisa intu dalil, sa ya nin mana, enggalebeken nengka intu na nunutan nengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba i dait sa kanu taw a Muslim, na unutan nin su pinggula nu Nabi nin, kagina pembalasan nu Allahu Ta'ala sa tidtu. Na ikadua na hadis, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entain i man sallal fajra fi jama'ah, entain i taw a edsambayang sa fajar sa minjamaah, thumma qa'ada, mauli, na nagagayan. Nagagayan sekanin. Ka yadhkurullah, pedtademan nin su Allahu Ta'ala, hatta tatlu'a ash-shams, taman sa sakali sekanin pinasebang nin su senang. Ulian antu enggu makasebang su senang, na maitu ba sa pedtalun ku antu inenggan nin sa alawan sa labi 10 ka minutos upama, nakapulu sa mana tadaan a dilek su senang, di ged pedsambutan. Na midsambayang sa dua ka rakaat su taw antu, na ya nin kun makua a pahala, balas, na ka ajri hajjatin wa umratin, mana bun pahala na migkagi, nakagkagi, endu nakapagumrah, tammatin, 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 sa sampurna, sampurna. Ngin antu, mana pahala na kinagkagi endu kinapagumrah. Kasabutan tanu i kapagkagi nia, maya ba sa penggulan a pamagkagi nia. Kapagumrah manem a nia na, ngin i pelu ka nan sa dikena timpu na haji, ha? Atawa ka apia timpu na haji bun na pakasalet, mana bun dikena bun man kapahaji nia, uway tagapeda nin bun. Na namba. Maitu ba, mana pahala antu ba taw. Mana pahala antu ba migkagi antu atawa ka endu nagumrah. Na ikangun intu. Na nia ba, na dikena timpu na Ramadan i nia ba. Na ngin i kangan nengka lun amengka sia nengka enggalebeken sa timpu na Ramadan? Na ya idsa sia, na ngintu, nasakup u nia ba hadis i ba su babay endu su mama? Uway, su babay endu mama na kapakay. Nia nin mana, na ya nin pidtalu nia sa maya, upama midsambayang sa jamaah, na upama ka su babay. Na upama mangay sekanin lu sa minjamaah sekanin lu sa masgit, upama. Na maitu ba, di babaya sekanin upama na lemiu, ka ngin pan a, di babaya sekanin mawa lu sa kanu pidsambayangan nin antu, na upama ka sia sa walay, kagina nan antu dikena pakanjamaah su babay na uway. Uway. Apia dikena sia sa masgit, kagina babaya sekanin di pakalu sa masgit antu, kagina di pakanjamaah, ka ya nin pidtalu sia, na midsambayang sa fajar. Uway su mama kagina sinugu sa kanjamaah. Na di balin lu kanu napagagayanan nin antu ka kuana, zikr. Na sakali kuana, mawa lu ba, na amengka makasebang intu i kasaya nin na upama na pahala. Na ngin i kangan nengka lun, na apasen u taw a Muslim i amengka di nin magaga sa uman ged i nia ba, ha? Na nanggulan nin. Ya importante na manggula nin sia sa kanu timpu nu Ramadan i nia ba. Edsambayang sa jamaah, ha? Na di sekanin mabaya lemiu lu kanu pidsambayangan nin antu ka manga tabu na sa pasebangen nin su senang, entu pan a lemiu na ugaid na edsunat bun a sa dua ka rakaat ka entu ba i pagingarapen antu a pahala antu a masela bun, ya mana pahala na kinagkagi endu upama na endu nag-umrah. Na ngin i di makatundug? Ikanem. Ikanem. Na ikanem, masela bun a benal i pamakutan a galebek atawa ka dait a benal i pamakutan, upama ka kasulut, nakapag-umrah sia sa kanu Ramadan. Na nia, mawi nia kuana amengka saguna ba nia timpu, na malegen, udi na amengka su mawatan i dalepa nin sia sa Makkah, sia sa Saudi, na malu malegen ugaid na kagina aden antu a dikena nakapagkagi. Su ped a nalabit, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana bun tigin migkagi sekanin sa nadtagapeda ku nin, ikangun intu. Na ikapitu, pakaselan nu taw sa ginawa atawa ka dulanan nin sa kanu nia ba timpu na Ramadan ba nia, na taharri Lailatul Qadr. Lailatul Qadr. Su kandiaga-diaga sa kanu magabi nu Lailatul Qadr. Ngin i kapendiaga-diaga? Di sekanin, di nin palipusen su manga simba sa Allahu Ta'ala. Ngin i manga simba sa Allahu Ta'ala sa kanu entu ba a magabi? Na kadtahajjud, kadtarawih, kadtahajjud, manga azkar. Na di nin upama na di temulug. Upama ka apia temulug bu na malagan bu. Sa matabu nin bun i tahajjud antu endu upama entu i tarawih antu. Na liu pan sa kanu kabatia sa Qur'an, na entu ba. Na entu ba i pedtalun a Lailatul Qadr, na magabi a nia ba na katabu i nia sia sa kanu ulan nu Ramadan, na sia ba sa ika-10 nia a mauliden. Upama su 30 su Ramadan, su last antu ika-10, uman i nia kuana kapapaluman a pambitiala sa lekitanu. Na lu ba sa dalem a 10 gay ba antu a mauliden, 10, na lu ba katabu, di ta bu katawan endaw lu. Na ya pasen nu taw na di sekanin ma-abstain, di sekanin upama na malipus sa kanu kadtahajjud, kadtarawih, endu su langun pan ba na manga simba. Lu ba sa, dikena sa taman sa punan. Ugaid na labi entu ba sa ika-10 antu a lasen. Kagina sabap sa kapedtiakap sa kanu, kapendiaga-diaga sa kanu Lailatul Qadr sa endu kakatabu. Enduken, nia ba a katabu, na katawan tanu minuna pan i kapia nin sa 1000 ulan. Na ya kinuintan nu manga ulama sa 1000 ulan, na labi 80 lagun. Na ikangun ku ba, upama kalipus kanu taw intu ba. Dikena ta ipamalagid, na upama ka nia ba a gay, 10 gay ba nia, na katabu sia ba i kapagenggay sa kulta. Ya kadakel i ipangenggay sa uman i isa na 10 ka milyun. Na ngin i kangen ku lun, manalipenda ka, masiken di ka manalipenda. We ingat kanu maya ka di kasabutan i kanu i kapegkauma na pagenggay antu. Na maaga bu gaid i kapenduli antu sa kulta antu. Na masiken mangimpaten i uman i isa sa kapangatan nin. Na ngin i ka sa entu a kadudunia intu, ngin i ka sa Lailatul Qadr, akhirat nengka, labi 80 lagun i equivalent nin atawa ka upama na pahala nin sa kanu dikena entu a gay. Entu ba i pakatimbang lun, na maaga bu gaid, na labi 80 lagun. Na ngin i ku di masela upama na malipus kanu taw? Na tembu antu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya nin galebek na napamukaw nin su manga kaluma nin, pamilya nin, sa nia ba a magabi, di pamukaw nin silan amengka makatulug su pamilya nin. Serta na ya nin pedtalun sa kanilan, na tig nin uman i isa mamikal sa serta mambu pebpakut, tig u manga matua. Pembaganu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su pakut nin, sa tanda intu sa ya nin mana kinaya atawa ka sindir intu sa kapamikal, pembigengan su kapedsimba. Upama na dikena ta ipamalagid na me sia sa kapembola na me man to man. Upama na tintu pedtantuanan. Kagina mambu magan sa maitu, na entu ba su Nabi Muhammad na maitu ba kagina ya antu pagapasen na panun i kakua ka sa kanu Lailatul Qadr antu. Ya pedtalun a Lailatul Qadr na magabi a mapulu i bangkatan nin. Mapulu i bangkatan nin kagina entu na para mana nakapunu a bangkatan nin na kasela na pahala antu kakua kanu entu ba a magabi. Na ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, na tig nin man qama lailatal qadri imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Entain i taw a qiyam sia sa kanu magabi nu Lailatul Qadr sa ya maitu midtahajjud, udi na midtarawih, endu su ped pan a manga simba sa Allahu Ta'ala pinggalebek nin. Na sa ya nin kinanggalebek lun na tulus ikhlas, tig u manga, tig a Moro, ya nin mana ikhlas, sa tidtu-tidtu, endu pagingarap sa pahala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, na maampun su nanguna a manga kabaradusa nin. Na ilay nu, entu ba. Na ikawalu a nia, Entu ba su kandiaga-diaga sa kanu Lailatul Qadr. Ikawalu a nia, tiakapan nu taw, pakasian nu taw sa kanu nia ba ulan-ulan na Ramadan ba nia galebek sa kanu timpu nin, na al-iktharu min adh-dhikri wad-du'ai wal istighfar. Su kapakadakel sa kanu katadem sa Allahu Ta'ala, endu kandua, endu kapangeni sa ampun. Na katawan tanu i nia ba i zikr a nia, na di kapangka sia sa Ramadan a nia. Apia dikena ulan-ulan na Ramadan, na tidtu-tidtu a masla i pahala nin. Ka linabit nu manga ulama i nia ba i zikr a nia, kapanadem ba nia sa Allahu Ta'ala, si Ibnul Qayyim, na linabit nin nakasaut sa labi 100. Labi 100 i embalangan na kapianan nin sa taw. Na nia ba zikr a nia na madakel i embalangan nin ka kuyugen sia ba su ya den pinakamasla a zikr na kabatia sa Qur'an. Ya nin maana na zikr ba nia kapanadem sa Allahu Ta'ala, kabatia sa Qur'an, kadtalu sa langun na manga kapanasbih, langun na manga kapamugi, mana upama na maya subhanallah, subhanallah wa bihamdi, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad. Langun-langun na nia ba, na ya kabedtu lun na zikr langun. Kapanadem sa Allahu Ta'ala. Na pamakutan nu taw sa kanu timpu nu Ramadan, mapita, magabi, langun na uras, na napenu ka sa pedtalun a kapanadem sa Allahu Ta'ala. Apia ngin i galebek nengka, apia ngin pan na makasalet nengka bun i nia ba. Upama ka su taw taliawid, na makasalet nin. Kagina apia upama ka sa palay, upama na makasalet nengka bun i manga kadtalu sa la hawla wala quwwata illa billah, atawa ka alhamdulillah, taman kanu salakaw pan. Na ngin pan i ped, kandua. Kandua sa Allahu Ta'ala. Sa kapangeni sa Allahu Ta'ala, na ped sia ba dua, mapia ba na pamakutan pakadakel, labi nu mengka su magabi den antu sia sa kanu 10 gay antu nasama, na langun na dua na mapia bun, ped su dua, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ped ba nia dua mapia bun pakadakel. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni atawa ka fa'fu anna. Ya Allah, seka na malimu ka, endu malini ka sa kapangampun, na ampun aku nengka. Na nia ba kagina ka maitu, na pamakutan nu taw su nia ba, na ped a pamakutan bun sa nia ba i kapendua nia, na sia sa kanu kabuka nu taw. Uman muka su taw sa kanu maluem antu, na apasen nin i makandua sekanin. Sa apia ngin a dua, ugaid a ipustu nin muna su ngin su, mapakay bun Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu. Atawa ka dhahaba dhama, wabtallatil uruq wa thabatal ajr, insya Allah. Na upama ka di nin kagaga entu, na apia endaw na dua na kapakay bun. Indua nin i upama ped na manga dua mangeni sa Allahu Ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Atawa ka mangeni sa enggan nu Allahu Ta'ala sa rizki. Taliman nu Allahu Ta'ala su manga galebek nin sa apia basa tabun den, di nin bu pakatanugen, na kapakay bun intu, na pamakutan nin ba i nia ba. Endaw antu, lu kanu langun nu timpu den, langun nu gay nin antu magabi mayamaga, ugaid a sia sa kapembuka, na lu ba ped a mapia ba na kagina masiken lu ba sa kanu katalima, sa kanu pedtaliman kanu dua. Waktu ba entu pedtaliman kanu dua, na lu sa kanu kabuka nu taw. Na ikadua, na sia sa kanu kalamigan i gay. Su las na baren sa telu badsu sa magabi, na su las sa baden, ya nin maana magan mapita, thuluthul lailil akhir, na maitu ba. Upama ka kuana endua su taw lu ba sa kanu lalem entu ba magabi, ngin pan sia sa kanu magan mapita. Na endu sia sa kanu manga upama na gay na Giamat, labi den sia sa kanu ulian nu asar, manga sakoras bun i kasalep u senang, na ped ba i nia ba pedtaliman nu Allahu Ta'ala sa kanu dua nu taw. Nantang ka langun na namba gay na Giamat anan, mapita, maudtu taman kanu kuana, langun na namba bitiala nu aden pan, ya, apia nin kani mimbibidaya su manga ulama, ka tig iyan su ped a maya dikena, ugaid a ya bun kuana langun na namba, na gay bun a ped bun a uras a pedtaliman nu Allahu Ta'ala su dua, ugaid a nia ba i tidtu-tidtu nin. Na nia ba, amengka ulian na asar ba nia sa sakoras bun i masama, itimbang nin sa kanu kasalep u senang. Na ikasiaw a nia, ka entu ba su kandua endu kapagistighfar. Ikasiaw a nia ka apasen tanu, mapasen tanu, manga 6 ka minutu i nasama sa uras tanu nia. Ikasiaw, pamakutan nu taw bun sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, ikanggalebek nin lun, na kapamagali, ya pedtalun nia tig a basa Arab a silaturrahim. Ya pedtalun a silaturrahim na kapaulit, upama na manantay tidtu na inarabi na nia, na di katebped sa kanu upama na kabagalia. Sa ya ntu ped a, ya ntu mana di katebped lun, na di nggulan i kapagukag lun, aden antu na di nengka imbitialai, ka ya silaturrahim na imbitialai nengka, upama ikalimu nengka, panabangi ka, bisita ka, na ya nguna kelidan antu ba, na entu ba i pedtalun antu a dikena silaturrahim. Na nia ba silaturrahim a nia, na ped i nia a galebekan inisugu nu agama tanu agama Islam. Na endu pinakapia nu agama Islam, endu pinakawag nin mambu ka kuyug sa masela a kabaradusan i su taw na di nin upama na tebpeden nin su kapamagali nin sa kanu manga pagali nin sa ya maitu na kalipatan nin sa di nin imbitiala. Na ya ipanumengka ipagukag nin. Ya pan tidtu a mapia ba na, ngin pan a, di pedtebpeden su pamikalan a benal i mabagel a benal i relation na su magukag sa leka. Su magukag ba antu sa leka, su di malini sa leka. Na entu di ka nin imbitialan, na entu ba i pagapas ka benal sa panun i kambitialan ka lun endu gabagel i relation nu, ikangud su agama Islam. Na masela ba na pahala nin nia ba, sa maitu ba, embalinganan tanu, upama na kakalimu lun, kambitiala lun, kambisita lun, endu kapanguntak lun, di matebped su upama na kadsabutai kabagalia. Na entu ba ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, pantag sa nia ba kapamagali a nia, na tig u Nabi Muhammad, "Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi, falyasil rahimahu." Entain i taw a ya nin kalinian na gakalag su rizki nin, gakalag su rizki nin, endu gandu kaumanan su umul nin, na patalusen nin atawa ka di nin getasen su manga kabagalian nin kanu manga pagali nin. Entain i nia ba rahim ba nia manga pagali nin? Ka ya nin paganay a benal na su ina nengka endu ama nengka, su manga lusud nengka sa tian, manga wata magali nengka, endu manga bapa nengka, manga babu nengka, nia ba taman sa kambaba nilan, na nan ba i pedtalun antu a manga rahim ba, nan ba. Na di ba entu upama nanggulan, na su upama ka manggula aden antu di bun kapamagayun, na pauliten, endu upama na ipagayun silan. Pantag menem sa aden antu tig a makambangkianga, na normal i nan sa manggula bun sa taw. Ugaid a yawan nengka pagan-pagan, yawan nengka san sa pusu nengka nan. Endu pagatul ka bun i amengka masulut antu na mambisita nengka silan, makuntak nengka silan, labi sa saguna nia maimo nin kapaguntak ka kapedsabuta. Na ya nia last, ika-10. Kan ika-9 ba entu. Pamakutan nu taw sa kanu ulan nu Ramadan, timpu nu ulan nu Ramadan. Na nia ba na malu ba nia ba, aden antu a mapakay madtalu tanu sa bagu. Na tig nin a kapag-i'tikaf. Ya pedtalun a kapag-i'tikaf, basa Arabi nia. Ugaid a kagina ya tanu kadtalu muna na basa Arabin, kagina malendu i basa tanu. Ya ta basa lun nia, i'tikaf a nia, na kapedtangen. Kapedtangen. Panun antu? Edtangen su taw sa kanu masgit. Edtangen su taw sa masgit antu sa di peliu. Ka ya kahanda santu na panun i kapedsima sa Allahu Ta'ala. Panun i upama na makaendai ka sa katadem sa Allahu Ta'ala. Sa da makalingasa, da upama na makalialia. Na tembu antu pedtangen ka lu sa masgit. Na panun ba nia ba i ukit nin? Bitialan tanu sa manga dalem a manga 5 ka minutu sa nia a nasama. Na su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da nin itagak i nia ba sa uman den Ramadan, sia sa kanu 10 gay a masama, na pag-i'tikaf sekanin maitu, na peliu sekanin lu kanu walay nin ka peliu sa masgit. Sa uren ba pedtangen sa masgit antu sa di peliu. Di peliu su taw. Peliu ka sa masgit, sa lu ka ba pedtangen, entu ba i pedtalun antu i'tikaf, sa ya nengka niat antu na simba sa Allahu Ta'ala kagina pakaendai ka sa kapembatia sa Qur'an, manga zikr, endu kuana bali pananggit ka sa kasangkapan ka mana igan nengka upama, na pegkua ka lu sa lugal antu sa masgit antu, sa kapustuan nengka. Na entu ba i pedtalun antu kapag-i'tikaf. Na dalem a 10 gay i kinanggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa nia ba sa da nin itagak. Taman sa enggu su gay ba antu a mawapat den sekanin, matay den sekanin, na 20 gay kinapag-i'tikaf nin. Na 20 gay kinapag-i'tikaf nin. Na nia ba, na endaw penggulan, sia bu sa masgit. Di kapakay nia sia sa walay mag-i'tikaf i taw, sia sa masgit. Su masgit antu na bedtuan sa masgit. Apia langgal, na di kapakay mag-i'tikaf i taw lu. Na babay mama na kapakay mag-i'tikaf. Na ugaid a sunat i hukuman nin. Ya tabia kinawagib nin na amengka su taw na inidsasamaya nin i tig nin amengka makapasa aku sa nia, aden makua ku nia a mapia, na magi'tikaf aku, na mawagib ba antu, ugaid na liu santu na dikena wagib. Na panun antu? Ya nin sarat na upama peliu ka sa masgit antu, na ya makabatal lun na endaw ka enggula san antu lemiu ka sa dikena manga importante kagina kapakay bun sa kanu pakapagi'tikaf i aden antu na makaliu sekanin kagina lemu sa kasilyas, udi na kuana, kagina pakangay sekanin sa ig, sa ya maitu na pedtiti, endaw san pakurus sekanin, na udi na kagina pakapagingarap sa makabegu, na magan bu. Na umengka peliu ka sa da naisita nengka, mabatal i i'tikaf nengka antu. Mabatal. Na ugaid antu ba, amengka aden naisita, na mapakay lemiu ka, mbalingan ka menem. Na ngin i kundi kuana, sarat i nia sa kapakay magi'tikaf su taw, amengka Muslim sekanin, ha? Kagina siyempre, atawa ka tabiya tig a basa Arab, amengka kapir, di kapakay magi'tikaf. Endu baraakal, upama na dikena sekanin buneg, endu masela den, ka dikena wata, di pun mataw mapajenggay. Endu aden niat lun, panguniat ka santu ba. Peliu ka, ka pedtangen ka sa masgit antu ka upama na dayma, ya niat tu na kapedsimba sa Allahu Ta'ala, tadem sa Allahu Ta'ala. Endu makamana-mana penggatasan nengka su pedtalun a kadudunia. Kuana pan ba pedtangkan ka pan. Ka endu kapakandaya sa kanu tadem sa Allahu Ta'ala. Na ngin i ped, na salta na masgit, na endu suti tu su taw sa da sekanin majunub, ya nin mana, amengka su aden hadas nengka, di dait lemudep ka sa masgit ka makabegu ka na, makabegu ka muna, na su babay, na maitu bun da sekanin i pedtalun a di kauman nu gay nin, na maitu bun dikena bagu i kinambata nin na kapakay, upama na magi'tikaf. Na ya penggulan nu sa masgit antu, pembalinganan tanu, na papegkadakel i manga simba sa Allahu Ta'ala, kapedsambayang sa sunat, kapembatia sa Qur'an, endu kapananggila sa kanu manga galebek a da bun gaid manga tapek nin, magidsan bun i bitiala, na endu kandiskas kagina nia ba, kapagi'tikaf a nia, na madakel i taw sia ba. Sa ba sa lekitanu kagia di gaid kanggalebek. Nia sa kayan pinakamapia sa langun na pagi'tikapan na nia sa Masjidil Haram a nia. Na namba i pinakamapia sa langun. Makatundug lun i masgit a nia sa Madinah, Masjidun Nabawi. Na san sa Masjidil Haram na endaw i kasebang u paganay antu a gay sa kanu ika-10 mauliden, na peliu namba i taw, pameliu pan silan ka pagi'tikaf silan. Lu pakaganat silan kanu manga walay nin, su ped a mawatan i kaganatan nin, na pebpustu, na madakel ba na ya nengka bu kaukita na nangalut bu manga lalan, ka umay sa mibpustu kanu pustu. Na entu ba i pedtalun antu a di indiskas lu. Kagina mapasang a magi'tikaf i taw, ya nin kinua lu i pendiskas nin su manga pagubay nin antu a pamagi'tikaf. Salta na entu ba taman da sekanin sa ugaling ka di mapakay magi'tikaf i mamagatat, da adres nin, apia endaw den, na isita makakua ka sa lugal, na lu ka den ba pustu. Lu ka den ba pustu. Na entu ba, na entu ba i kuana antu na kapakay i lemiu ka sa naisita nengka, kapakay pan i keman ka lu, amengka di bun kaejikan su malimu gay na upama na pegken su masgit, na mapakay keman ka lu endu lu ka den ba minem ka lu, keman ka lu. Apia upama ka, apia di ka den peliu. Na lu ka den ba pedtulug sa ludep a masgit antu. Na entu ba, nia ba i pedtalun a nia, upama na kapagi'tikaf, salta na ya nengka pembalegkasen na su balegkas nengka upama na mapia, na ngin pan i ped a bitiala sa kapagi'tikaf. Ngintu su kapagi'tikaf antu na endu bu kapakay amengka endu bu kuana timpu na Ramadan? Apia dikena Ramadan na kapakay penggalebeken nengka, ugaid na namba i minuna i kapia nin na timpu na Ramadan anan. Apia ngin a ulan-ulan ka magi'tikaf su taw. Ya nin mana, na entu ba i mana na i'tikaf antu, pebpayumanan tanu na lemu su taw sa masgit ka pedtangen lu, ka kapanadem sa Allahu Ta'ala, kapedsimba sa Allahu Ta'ala. Na ngin a kadakel a gay nin, kagina nambitiala tanu 10 uman kapagi'tikaf u Nabi Muhammad. Na apia paidu pan, su ped a manga ulama na tig nin apia sagay bu, sakamagabi endu malamag, sagay, na kapakay kapagi'tikaf. Sa lemudep ka sa masgit, santu ba, ulian antu momentu ba, lemiu ka. Kagina su nakalimit nengka antu a uras a kapeliu nengka na di ka peliu sa, ya tabia manga aden kailangan nengka. Ka mabatal. Na isita mapupus nengka. Atawa ka apen pan apia paidu pan sa sakauras, su ped a manga ulama kapakay magi'tikaf sa maitu ba. Santu ba i pengguniatan nengka. Na nia ba i pedtalun a nia a kapagi'tikaf, i basa na Arabu nia pedtalun antu a kapagi'tikaf, mbalinganan tanu i mana nin, na kapedtangen lu sa masgit antu, sa ludep a masgit, sa ya kahanda na pengguniatan i kasimba sa Allahu Ta'ala, endu kapakadakel kanu manga tadem sa Allahu Ta'ala. Na kagina ka maitu na nauma su uras tanu, na masiken mawi entu mapia-pia den a nasabutan tanu, na entu ba, Taleman tanu i entu ba 10 timan ba antu a klasi na galebek, na pamakutan tanu nia ba, ilis tanu pia nia ba, ka nia ba i ped a pebpukusen tanu sa ulan nu Ramadan a nia. Dikena bun sa di pebpukusen su ped a manga galebek, ugaid na ped ba i nia ba manga tunganay. Ngin-ngin i malinganan tanu, kapuasa sa kanu ulan nu Ramadan. Sa tidtu-tidtu kapuasa, ngin pan kaqiyam, pagadilan tanu tarawih tanu, endu tahajud tanu, ngin pan kapanadeka, na kadalem kanu kapanadeka antu i pedtalun a kapakan sa pegken endu kapabuka. Na sarta kapanadeka antu a tamuk atawa ka su badan nu taw, su lugat nu taw na makamung bun. Na ngin pan ikapat, kabatia sa Qur'an, kapakadakel sa kabatia sa Qur'an. Na ngin pan ikalima, na kaayan lu sa kanu masgit antu, sa taman sa pasebangen su senang, sa midsambayang ka sa subuh, da ka peliyu babaya, ulian antu na edsambayang ka sa sunat a dua ka rakaat amaingka nakasebangen su senang. Na entu ba i pahala nin na mana bun kinamana ka bun mighaji endu nag-umrah. Na edtalu tanu sia upama ka su babay na mapakay enggiama sekanin sa masgit antu, di man pakanggiama, na lu den sa walay, na maitu ba i enggula nin, pangenin ta sa Allahu Ta'ala, apia pan dikena bun masgit, na aden bun pahala nin, ugaid na u magaga, na apasen nin i lemu sa masgit, aden bun pedsambayangan na babay, kanggiama nilan lu sa masgit antu ka endu para masigurado ka ya nin pidtalu sia kapagagaya nu kanu masgit. Kapagagaya nu kanu masgit. Na apasen nin i apia ngin pan aden gay a matabu nin manggula nin intu sa kanu ulan nu Ramadan. Na ngin pan ikalima, na sia sa kapag-umrah sa ulan nu Ramadan. Na entu ba i ikanem, ikapitu, na sia sa kanu kandiaga-diaga sa kanu Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr. Na ikawalu, na su kapakadakel sa kanu kapanadem sa Allahu Ta'ala endu kandua, kapangeni sa Allahu Ta'ala endu kapangeni sa ampun. Na ikasiaw, na su kapamagali, su kapamagali. Ya maitu na di katebped kanu kapagaliya. Sa maitu ba sa kinambitiala tanu antu. Ika-10 na kapag-itikaf, kapedtangen antu sia sa masgit. Na kagina ka maitu, na sia bu taman, pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala, na ipasampen tanu i pebpayumanan tanu, sa maya, pangeni, ipasampen tanu nin kanu ulan nu Ramadan. Ka endu tanu kamawasan, endu tanu manggalebek i langun na nia ba nangalabit tanu nia, endu su ped pan a manga galebek a manga mapia, sukur tanu sa kanu Allahu Ta'ala sa kanu manga limu nin sa lekitanu, madakel ba na di tanu magaga milang, na ya ped a sia, pedsukuran ku na sekanu manga suled ku, manga ali ku, atawa manga kaka ku, manga babay mama, pendiaga-diaga, pakikineg sa kanu nia a kapangagi tanu. Endu sampurna a pedsukuran ku su manga suled ku manga babay, pedtanding sa kanu United, masla i pakangguna nin sa kanu madakel a taw, su Bangsamoro, labi-labi den sia sa kanu kapedtalugi nu agama tanu, agama Islam, pamalasan kanu Allahu Ta'ala langun. Sia bu taman, wa shukran, payuman tanu bu na magantu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.